Praise the Lord. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam tu janai dia ase. Aji ami ani bole mon ja video tu hoise koile, paralyze hoi kena thakia baba ekta Isor pra healing kuri dia laga video ami olop ani bole mon ase. Etu video clip ami nedekha age te ami kotha olop koi dia ase Isor laga naam ucha kuri kena. Ek din tai khan ami khan la town te ahi kena thakishe. Tai laga ghor manu khan pra ami ke phone call kuri kena, "Baba tu eneka ase o, baba tu bishi bimar hoi kena bisna pra bi uthi bole napari kena ase. Ekbar prarthana kuribole ahi dibi na," koa nimite ami tai khan la ghor bisari kena jai kena ami ketia punchise, baba tu bisna pra bi uthi bole napari kena bimar hoi kena thakishe. Pura paralyze hoi jai kena. Etu nimite ami Isor laga naam te healing mangi kena tai nimite prarthana kuri dishe. Etu time te Isor pra ami ke koishe, "Bhal hoi jabole ase." Etu nimite moi tai khan ke koishe, "Bhal hoi jabole ase dei, mon chinta nokuribi, mon chutu nokuribi, Isor ke biswas kuri kena he prarthana kuri kena rukhibi dei," koi kena tai khan ke bi moi etu koi kena rakhi dishe. Ami ekla pra nohoi, hoile bi bishi biswasi manu khan pra prarthana te modot kuri kena thakishe tai ke. Ek din ami ke call ahishe, "Apni pra prarthana kuri kena rakhi dia baba tu etia tu berabole pari ase dei," koi kena bishi khushi pra tai khan WhatsApp te voice bi chat kurishe. Aru tai baba berabole para laga video clip bi send kuri dishe. Etu nimite ami bi Isor ke bishi thanks di ase. Etu video ami kile ani di ase koile, etu video ke sai kena ami khan bi Isor ke biswas hobole nimite, Isor ke thanks dibole nimite ana laga video ekta ase. Etu nimite ami khan Isor ke biswas kuri kena prarthana kurishe koile napare bole eku bi nai de. Etu nimite biswasi khan etu video tu sai kena, sai ekla nohoi kena, etu baba ke healing kuri dia Isor ke ami khan sob bi biswas kuribo. Etu nimite Isor tu miracle kura Isor ase. Upai nathaka jaga te bi upai ani dia. Hope nai o koi kena thakia jaga te bi hope ani dia Isor ase. Etu nimite ami aro apni pra he biswas kuri kena Isor ke mangishe koile, naparibole laga bimar pra bi healing kuri de Isor tu. Etu ase, etu nimite etu video tu sai kena ami khan sob bi Isor ke thanks dibo aro ami khan sob bi Isor laga blessing tu receive kuribo de koi kena etu janai dia ase. Ahibi, ekilote ami khan etu video clip tu sai kena jabo.